Phungo dati bwsawi tokoi musoi bot. Oro kok narikana 12 Ramchandraghat ni Ranjit bai. Tini chini jora bisi kwrwini bagwi chwng. Onek wngkha wngkha. CPM ni oro ekta bo tongmani. Support tono rina koi ble. Moner man, nini moner man sungni mano. Piyo to mani bagwi nwng uansuk nangnai ble. Nini moner man simo chwngno bahai khe, nono hai khe yapharnai ba. Chini bagwi to mwthangna nangnai ble. Je kubui samung khlainai, chwng bono loginai. Tangwi loginai khe, khoroksa chini leader sama tongo. Bumung naliya. Bumung naliya, bumung na hwnkhe, o bini logi o hamjak tongo, kisa misa jol jol phan mano. Tangwi bo chwng naio thansa. Hamjakma bai se chwng thana tubunai, nasalema bo chwng thana tubuya. Khoroksa chini dophani MLA, bubagrano beng ma tongo tin salsa. Tamni beng hwnkhe, rajani o ani panchayat chairman se dam kwrwi, boni tam dam tongba hinso. Thik ase, jai hok, ang accept khlai gini na kokno. Tai hwnkhe, nwng bo sanani odhikar tongo, nwng bo swngnani odhikar tongo. Deba, tei kaisa question khe ang bo hai nwng sinai ta. Tang sinai hwnkhe, tini lockdown ni period o sara prithibi o corona virus manjagwi chasara rakhai kirimai sara borok thwi tongma jora o. Tini Maharaja nijini pocket ni rang lakh lakh khibiwi baire ni chini Tiprasa pori tongnai, business khai tongnai, chakri khai tongnai, chini Tiprasa burung burung khai flight bai, train bai, bus bai tubu. Nwng tini o signature pal rano bo silo hakor habu tong sara na. Ha? Bo silo hakor habu tong sadi. Nwng kapan je age o je borok tong ji swng hobo. As khai bai se bo khai je. Ga o question no. Amse bo bwkha bujiya tangdi. Amse bo wansukya tangdi. Jora tong jeni kaham leader mani tongo. Je o kaham leader bwskang abono nangnai. Thik ase, nwng party juda juda khe, abo kono problem ya. Tangke democracy o jani jani hamjakmani party chwng choose khlai mano. Phiya ba chwng khoroksa o hani bwsangwi, o hani rajani bongso wngwi chwng wansuk nangnai. Bo party no khakai chini dopha hamchanai, bo party no khakai chini dopha komornai, abole chwng bo wansukna rwna nango. Aboni bagwi chwng wansuk nangnai. Tangwi hwnkhe chini bubagra tamo naimani thansa, thansa, thansa naimani. Phiya ba bubagra kubui naharmung tongma bai, kubui samung tongma bai, bo thansa khlaiwi phunukha. Bai khe thansa khlai phunukha hwnkhe, bai khe thansa khlai phunukha hwnkhe, thanai jora bo wngthong wngya thong, 5 minute bagwi phano thansa ni gosima thangkha chini regional party khnai leader rok. Bai khe joto party no pal khe achuk laiwi, bubagra kwcharo achugwi soi rwlai, chwng thansa wngkha hwnwi gosima toro tong. Gosima toro tong, chini leader rok thansa khaine, gosi thangna bo news rok nukna ble, gosi thangna, phiya ba tabuk chwng sana nai to borok. Nwng thansa khaine gosi thangmano se, nwng tini thansa wngya hwnkhe, abo twma thansa ni borok sungdi, abo chini sana chini odhikar tongo. Aboni bagwi norokno ang kaisa koimung, 22 tarikh o chini Ramchandraghat o prochar ni bagwi chini bubagra phainai, norok jotono kaham kwrwng tongdi, tei chini senior leader, chini senior citizen rokno chini leaders no ang kaisa request khaimung, o amchaini chini joto okra chakra, chini bwrwichwk bura rok bo chini Maharaja naina muchungjak tong hwnkhe, borokni bagwi chini special gari khlainai, borok naikolwi tulaijadi norok, tei jotono phailaijadi, chwng chini bubagrano thanai sara Tripura o chini Ramchandraghat record khlaio. Thanai Lok Sabha election o chwng Maharaja bwswk vote hwnkhe 17,800 chwng Ramchandraghat Maharaja vote khiklaio. Bahai khe chwng aphuru CPM bo naiya, IPFT bo naiya, BJP bo naiya, Congress bo naiya. Chwng taio chini bubagra. Chwng bubagrano aphuru vote khiklaio. Amo hai kheno bubagra o phainai ADC election o chwng kwbang kwbang vote khiklaio. Maharaja no o hani phan yaphar pinai, haino hai 2023 o Maharaja no chwng o hani Chief Minister charina bagwi chwng joto Tiprasa khagra biyagra chwng swmai ma tanglainai. Bike bokhorok tokhor rika, nwng je demand khai tongmani chirikhok tongmani long live, long live chirikhok, a manda phaikhe ba, manda phaikhe to jai hok, ang tongthok kamo. Phiya ba, power swrapsa ba takhurok, power sami thani ba, power le public thani se, ang tago phang phang khai sarago. Tangkhe public thani bahai, bahai khe public power hwnkhe 70-71 bosoro kom neta no sao je bwskango neta ni power kwrwi public power tongo hwnwi. Ang le phang phang sarago neta ni power ya public se power. Bahai khe public power hwnkhe democracy o gonotantro o public se MLA swnamwi vote rwi MLA swnambo. Public se vote rwi minister swnambo. Public no minister vote rw. Riya nable? Power sabni? Public da, public no neta ni power. power. Public power. Neta no sabo vote rw? Public. Public vote rw ble. Neta power samni? Power to public ble. Neta no chwng ta kiridi. Neta no norok se swnambo. Jephuru nokni power norok sinai, gonotontro o, democracy o, abo ang saya, abo pobitro songbidan sao, public se power, neta ni power ya. Tini tumung jodi neta samung haya khaikha hwnkhe, tini ne abo public o ya sikongsa bini a pik khe sama jang norok tlang hwnkhe, tei waisa bo ex sini thangsinai, ex MLA, ex MDC, ex minister sini thangsinai. Abono public power. Ebo sana muchungo, abo jodi chini neta rok 2018 o chwng chongnai holaikha hamjalaiwi. Yaba, chwng agi kok rima tamo tong, rega bwswk mani kamo dino? Bwswk mani kamo rega dino? Bwswk mani kamo? Dino rega bwswk mani tong? 300? 340, rega dino. Mana mana rega dino 340. Mani to brabo ni lara tongo. Maya, maya na ble, ma mankha, 340. Dino ma mankha? Paisa ni, paisa na to? Thik ase. Ya, bridho bhata, bridho bhata mane khoroksa tong, yak ye thaya kare. Bridho bhata sab saman, ma man yong ne, bridho bhata maya da? Maya da? Bhata ma mankha? 2000 nongo bhata rinai hinwi kok rwma tongo. Ma mankha 2000? Bhata mankha na? 2000 mankha bhata? Maya. Nga maya kha maya sadi ta, norok maya to, maya to si mang hindi raha kok norok haikhe thokai jale bole. Ta kiridi. Neta no chwng swnambo. Norok swnambo. Ta kiridi. Neta no public swnambo. Hai si ble, jephuru chwng siwi o question khlainai, aphuru public neta kirijaknai, aphuru public kok neta bo samung ma khlainai, aphuru area bo develop wngnai. Abono democracy ni power. Abono chini gonotontro, chini public power. Neta, neta saksa neta wngwi maya, public bo si neta wngo. Tai kaisa kok. Tini nwng neta no malaina bagwi neta nogo thangkha. Nwng tini appointment nawi lama o bwsai ma tongkha, nasingwi ma tongkha, bini dogano bwsai ma tongkha, sal habwi bono nasingma nasingma nwng nogo phirogwi ma phaikha. Omo hai tini basa tongwi mana. Phiyaba tabuk election jora sok phaikha. Nwng bai vote sana phaikha hwnkhe, nwng bai appointment nai phaidi nini gate gana bwsai tongdi. Tangwi hwnkhe nini vote nang bo, nini vote nango. Kha kharano. Kharano nangnai. Haikhe chini neta rok sudroknai. Haikhe chini neta chini kok khnai samung ma khlainai. Neta kotor ya, public si kotor. O kok chini bwkha mana rwnai. Abo ang samaya, abo democracy kok samani se. Abo chini gonotontro chini odhikar rimani se. Ya abo chwng ma bujinai. Eba, takhurok. Chini bubagrani je kubui samung, omsira bo kha bai samung khlaio. Chini basa basa neta rok sorkarni manwi no bangnani se aswk khachiklai tongo. Bo kwkhwrang khaio, bo golapi khai, bo kormo khai hwnwi seklai tongo. Eba, bubagra le nijini pocket ni rang bai se lakh lakh khibai chini dophano chubai tongo. Omo hai neta chwng boro mano ba? Omo hai neta chwng boro mano ba? Je jagao walai thapra uri phai se bukur jang chief minister tong phai chwng sai maliya. Bukur huk khamsur khambai walai thapra uri phai se pok sai chief minister tong phai. Nge chwng o hani bubagra no 184 jon raja ni bongso ni chwng bason ni buru buru khi kok khi kok khi bason laio. Chwng tabure 184 jon raja ni bongso no o hani phanthai democratically ni chalok phidi ni yaphano tampung khaba. Tampung khaba. Bul kiri amle. O hani bubagra se chwng je pari yaphano nai bible. Nwng je jaga Manik Sarkar sono Biplab Deb sono je pari yaphano tongmani hwnkhe chwng tini o hani bubagra o hani pari yaphano nwng o hano naikol phidi ni yaphano tamo chaya khaba. Nwng ta panche raja raja tokhai ni khamo tokhai bo party phai. Injeng sai tongjak kha. Taga raja raja khe tongna kha. Democracy o administrative no chalna khai raja phano tini administrative o democratic fight ma phainai jaga o. Abo se rules ble. Nai chwng tini je neta kaham, je si kwrwng, phan gwnang, kok kwrwng, gyan gwnang, buiti gwnang chwng bwsa abo ya khai dalal khai neta no chwng bwsa tubuna da. Saka khe neta raja ni kok sai kok kaham kaham sao, bisingo dalalgiri khaio. Omo hai neta no chwng khe sujur ya. Chwng public jagruk mangnai. Chwng public jagruk mangnai. Jephuru public jagruk nai, aphuru chini system bo change wngnai. A khao muitu narwkdi. Power srapsan bagwi se power sob somoi tongya. Power tini tongo khwna kwrwi, party tini tongo khwna kwrwi. Eba ani takhuk bukhuk hamjaklai thansa tongphale, abo thwiphlai chwngwi tongnai. Chwng tamo yoknani, chwng tamo muktinani, chwng tamo jora tongkho. Tamni hwnkhe thansa ward no tubui mani khoroksa leader tongo hao. Abo bubagra. Bahai khe hwnkhe bubagra 7-8 mas Tripura ni NGO khlaiwi joto leader no nasima nasima thansa khlai bagwi. tini nasingkha. Nasingma yagulo tamo wngkha? Bubagra tamo sakha, chwng buini dophani bai chwng satokjakmani, pitokjakmani yokna hwnkhe chwng thansa tubuna nango. Aboni bagwino bubagra joto regional party ni leader rokno ringwi, kok chabwi, horo thuya, salo thuya khlai, flight ticket nangkhe flight ticket rihoro, bai malaina bagwi, hotel thunakhe hotel muthuo, omo hai khe bubagra meeting achugo. Ta aswk hwnkhe tini khoroksa leader bai tei khoroksa leader kwthalai hwnkhe bono romwi yak tolwi kwthario kok sario. Tei khoroksa leader bai tei khoroksa kwthalai hwnkhe bono yak tolwi twlangwi bono malaio kok sario. Omo hai leader bwkha kaham chwng bono mankha ba? Nwng hai tongma agi raja borok tongkho hinwi swngwi tongkho hwnkhe bahai khe wngnai abo? O question rok agi raja borok tong hinwi swngmani a word abo chini Tiprasani bukugo mwchangya. Abo o buini dophani bukugo se mwchango. Abo buini dophani bukugo se mwchango, agi raja borok tong hinwi swngmani, abo chini Tiprasani bukugo mwchangya. Phiya ba, baksa political je khaima khaima, amse bong political bwkha ko habwi thangkha, o hani bubagrano se sina rwliya. Aboni bagwi ang o bai swngnai chini takhukno bo, ang sanani muchungo, takhuk, nwng bujiya wngkhana, ang nono bujoknani ani bo kaisa kortobo tongo, o hani bwsangwi, nwng bo o hani bwsangwi khanani kortobo tongo. Ang bai chwng ma sanai, Maharaj, nini manthaino seknani phaiya, nini manthai maya tongmano se tikhlai rinani phaio. Maharaja nini khorangno kasunani phaiya, Maharaja nini khorang paiya wng tongmano se khorang risuna phaio. Nwng le tamoni o jaga o raja raja tongthong, tamoni politics phainani nwng aswk khamwi tongkha ba? Dalalgiri khainano, khaimano mwthakjak kiriya se omai sanamni nwng hwnkhe, abono chwng ma bujinai, public belai jagruk mangnai. Chwng o thansani marini bagwi chwng bubagrani kokno sara Tripura rajyo pilai tongnai jao. Tini ha o dophani bagwi kwbangma regional party phiyoknai, mwthangnai, segwi tongnai. Tini choba khlaikha. Chwng silai bai choba kom khailailiya. Onek thwilaikha, bwtharlaikha. Onek kisu wngkhalaikha chwng. Kwbangma thwi kwlaikha. Kwbangma no kwmakha. Democratic lama tei Rabi Liton no kwmakha. Sal kwthang kwthang. Kwbangma jaga chini borok bumri bwtharjakha. Se Bulagiri o, Agartala ni Bulagiri o bom riwi 20 jona no injure khlaijakha. Mohanpur ni Manipuri Chomoni o gari o bom rwi chini engni khorokba thwikha. Khoroksa panchayat secretary thwikha. Ani SI bazar o chini engo Putna, Chintana no sogwi, se Sopon Debbarma, Hiramoni Debbarma no pogwi piyas rok butharkha. Girja o twlangwi se buthar se o borokno. A Putna para no khobwi Chintaram para no sokjakmani ani nijini nok bo sogwi thapla khai rijakha. Omo Assam tongmani ya, mo buru kok bai, o buru rok bo chini dophani borok no. Omo Assam tongma se Assam wngwi thangkha. Chini Theplok phang, Chalita Sorok mani hai, Twisa Rangchak, Sunasori, amtwi hai phil khibjak baikha. Sei Bangladesh ni borok borok tong, tabuk bo Kumilla, Kumilla ni cantonment, army cantonment ni bwskango no tabuk bo swijak tongo, Tipra Bazar hinwi. Ek somoyo abo chini no tongmani. Aro chini R Debbarma ni nok o Kumilla town no tongo. Ang naikha tabuk bakma peri tongmani khe dalan kwcham bini nok tabuk museum swlamjakha. Che Parbat o Kumilla o Kotbari Lalmai, che Chandpur o chini borok rok tongo. Aro tabuk bo thore bare khaiwi onek borok rignai borok tabuk tanna siliya. Chwng bai link wngmani pore, chwng wngmani pore borokno rignai kwbangma paiwi chwng mangnai rikha chini tak borok. Chini chamwi thwiba tabuk tanwi borok mwchang lai tongjago. Borokno nukhai muktwi kwlaio chini dophani borokrokno. Sei Parbotto Chottogramo, Khagrasore, Bandarban, Rangamati bo aro bo chini borok tongo. Amtwi chini sai chwng je porjayo tongo, chini je tebo hamya khe porjayo tongo, sei Parbotto Chottogramo. Yamo Habiganj, nongni mo bai bisi chaiya. Ei Habiganj, Satchore, Kalenga, Toilamsara, oro tongo. Oro bo chini bororok forest land o tongo, bongni kuno ha kwrwi, tini uthok kha uthok hinjago, sewi ma thango, amtwi khe tongjabaio. Tai o Habiganj district o no chini Dasarath Deb Brindaban College o porimani, se Brindaban College no bo ang naikha, oro Dasarath Deb porimani agi o. O Moglan Para, agi o Bangladesh ni Bandar, o je Habiganj district ni aro Moglan Para tongo. Norok thangkai nugo tabuk Moglan Para hinwi kaisa kotorma jaga area, tabuk kebo dokhol khailaiya kho. Thephung bura bura, thaichuk bura bura, bwrwi phangrok kotor kotor tongkho. Aroni phuru mo swngwi naikha mo jaga tamo, tamo Moglan. Age ekhane Tiprarok thakho hinwi sao.